Peb. Ha, koj hais tias koj tseem tshuav nyiaj. Peb, khoov mas tsaj. Yog peb. Cov ko me nyuam yaus noj xwb os. Cov no thab niam muag los? Yus twb xis tsawv na na. Kuv noj ne. Cov ko es yog me nyuam yaus cov xwb thiab os. Nyuaj ua luaj ne. Ntshe mus hais pem cov neeg, pem thiaj nkag siab yus xwb, no ntshe tsis yuav. Peb. Kuv hais tias qhov ntawm no li cas na ha? Peb. Twb hais tias kom txhob kov txhob kov no los xyov li lauj. Kuv hais tias. Peb. Kuv twb tsis nco qab kuv qhov nej hais cas. Peb. Koj hais cas no? Peb. Lawv tsis xav los yuav zaub no, lawv yeej xav kom tau kiag yus tus me nyuam ib pliag lawv mam li mus no. No ces lawv yeej kom cov zaub tsheb khiv mus nkaus tus me nyuam no ho yog. Cov zaub, tsis xav yuav zaub los tawb me ab kuj tau na yom, me ab yom. Yog peb. Nws poj Hmoob tuam ntawd mas lawv tsis paub nyiaj 10 phav thiab. Peb. Nws poj Hmoob tuam mas. Yog peb. Nws poj Hmoob tuam mas tsis paub li nyiaj 10 phav li thiab. Yog peb. Tsis yuav, tsis yuav. Yog peb. Yog peb. Ces koj hais tias qhov tias. Peb. Yog peb. Yog. Tsis yuav ces tsis yuav xwb tiag, kuv niam muaj nyiaj yuav cas na niag ruam. Yog peb. Tsis yuav ces tsis yuav xwb tiag, kuv niam muaj nyiaj yuav cas niag ruam. Tsuab tsam tsheb tuaj. Tsis yuav ces tsis yuav xwb tiag, kuv niam muaj nyiaj yuav cas niag ruam. Yog peb. Tsis yuav ces tsis yuav xwb tiag. Tsis yuav ces tsis yuav xwb tiag, niag ruam. Yog peb. Yog peb. Yog peb. 10 phav ces tau 10 khij os, ib lus, ib khij 1 phav ne ces 10 khij ces txog loo. Yog peb. Hab luag thiab. Yog peb. Ib lub 8 phav no. Yog peb. Tsis mas. Kuv qhov yog hais cas na? Twb xav yuav ne. Kuv twb xav yuav. Tsis yuav los kav tsij khiav mus tsev. Kav tsij khiav mus, tsis muaj. Yuav mas. Hais lus nrog koj nyob dua. Kav tsij khiav pais. Es seb koj muag li cas kuv yuav. Twb muag ib lus ne. Tawm li kuv nyob tau ntau hnub. Kuv pom kuv yom. Es ib lub ho npaum cas? Es ib lub ho tau npaum cas? Thiab tau nyob ntawm nws cov zaub mas tau ntau thiab tau tsawg xwb mas, saib koj puas yuav, yuav ces kuv mam luaj saib tau npaum cas rau koj saib xwb. Es tau kiag. Ces koj nkag siab nyuaj los koj saib zoo, kuv kis lus txog ib lus ces koj hais kuv mas. Cov neeg, yog cov neeg uas yuav khoom tsis paub tias kis lus mus cas li, koj mus yuav tau tej ko li cas? qab tug. Es Kaum Khij, ho yog li cas na? Kuv xav yuav ib qho na, koj hais ko kuv twb tsis paub li ne. Es Kaum Khij, ho yog li cas na? Kuv xav yuav ib qho na. Ib peb. Ib peb. Thov txim os Pov Yoog Khev. Thaum uas kuv tsis tau ua hauj sam cas koj ho tseem ua hauj sam, ua cas niaj hnub no kuv mus ua hauj sam lawm koj tsis yog hauj sam lawm na? Mos Aub, koj puas paub na, lub sij hawm ntawd na, kuv mus ua hauj sam kuv xav xav hais tias kuv ua hauj sam ces ntshe kuv tsis tau yuav koj ces kuv thiaj tawm plaws hauj sam ces kuv thiaj yuav tawm hauj sam los ua, tsis ua hauj sam los kuv thiaj tau yuav koj no cas kuv tawm los koj sim mus ua hauj sam thiab na. Ib peb. Pov Yoog Khev, twb yog kuv tawm hauj sam tuaj nrhiav koj na has. Pov Yoog Khev, ua li cas nej cov txiv neej yuav siab phem luaj? Koj twb dag kuv tawm hauj sam lawm, koj tseem tsis yuav kuv thiab. Ua li cas koj tseem mus yuav kiag lwm tus? Nej ntsej muag siab phem, siab phem li koj mas, ib hnub mas koj yeej yuav npam xwb ntag. Kuv tsis paub. Ob peb. Koj puas muaj pem xij os? Puas muaj pem xij os?